una hora después. Usted no puede ir al baño. No puede ir al baño. ¿Por qué todos están despertados? ¿Y por qué venga está con las orejas muy abajo? Ahora ya tíranse. Tírense ustedes. Tírense. Tírase, concha de tu madre. Tírase. ¿Qué hacen haciendo? ¿Qué están haciendo? Tiro para. Ahora ya. Acuéstate. Yo se durmieron en el mismo lugar, pero ¿por qué? ¿Por qué él está sucio? Mejor bañate. Mejor bañate. 24 horas después. Báñate. ¿Y por qué eso no se baña? Mejor lo lavo.